García Márquez regresaba de una entrevista y lo había entrevistado una mujer muy inteligente. Entonces García Márquez manifiesta a su editora, me parece, le dice: ¿cómo me desagradan las mujeres intelectuales? ¿No? Entonces esa frase denota mucho, digamos, machismo, ¿no? Y también pues cierta misoginia, ¿no? Entonces no todos los escritores, por más buenos que sean, nada es perfecto, son perfectos. Hay que tener en cuenta eso. Sí. Que en el book también había mujeres. Sí, es una gama, por ejemplo. Sí, por supuesto. Me llama la atención lo que dice sobre García Márquez. No sabía. Sí, porque eran pocas mujeres, entonces la esposa de Octavio Paz, que es conocida como la esposa de Octavio Paz, pero no se la nombra, ¿no? Porque ella también escribió una gran obra y fue perseguida incluso, ¿no? Políticamente. Pero bueno, eso es otro tema. Antes que me olvide la última parte que dijiste sobre la trascendencia del oficio de escribir, ¿no? O sea, que el escritor no solamente debe escribir para ficcionar, para fantasear, sino que debe ser un ente que su escritura contribuya a la transformación de la sociedad. Eso es Sartre, Jean-Paul Sartre lo decía, ¿no? Jean-Paul Sartre decía: las palabras tienen que ser actos, convertirse en actos que contribuyen al cambio de la sociedad, ¿no? Ese es más o menos de esa época, de los años 50, el existencialismo, Camus, Sartre, sí. Simón de Beauvoir, que recién ayer fue su aniversario. Sí, claro, Simón de Beauvoir es una gran novelista, pero más se le conoce por su obra Segundo Sexo, como feminista, pero como novelista no se le conoce. Es una gran novelista, Los Mandarines es una gran novelista. Es que tuvo la sombra de Jean-Paul Sartre. Sí. Su esposo, su pareja, pero hacían un trío. No eran esposos, eran pareja, sí. Solamente compañeros. Y bueno, elegí a Isabel Allende porque es un contraste bastante, digamos, abismal, pero la elegí porque Isabel Allende ha logrado que muy pocos han logrado en literatura. Adivinen qué es. Los que están hablando un poquito menos. ¿Sí? ¿Quieres hablar? Bueno, es el hecho de que ella vive de su literatura, vive de sus libros, y no solo vive de ellos, sino que lo hace holgadamente. Tiene una fundación donde ayuda a mujeres con adicciones y ella empezó su carrera literaria recién a los 40 años, ¿no? A los 40 años recién publica La Casa de los Espíritus, que se convirtió en un bestseller mundial. ¿Sí? ¿La has leído? Es una gran novela que fue llevada al cine, donde actúan personalidades como Jeremy Irons, Meryl Streep, Winona Ryder, y pues su éxito pues fue mundial, fue a todo dar. Ella escribió 22 novelas, de las cuales he podido leer algunas, porque digamos que no es una escritora que me guste mucho, ¿no? Hay algunas buenas y algunas malísimas, ¿no? Es Se me ocurre. La Ciudad de las Bestias a mí me parece una tontería. La Ciudad de las Bestias, El Bosque de los Una Pineros, tontería, me parece. El Reino del León de Oro. En cambio, me encanta Paula, por ejemplo. Paula es maravillosa, ¿no? Sí, he leído reseñas que es muy buena, pero no la he leído. Inés y la alma mía. Inés de la alma mía. Fabulosa. Mi país inventado, donde narra su autobiografía. Y bueno, hay otras novelas, ¿no? Una sobre Maya, otra sobre Maya. Una de las últimas es El amante japonés, Más allá del invierno. Entonces ella nos dice que memoria selectiva para recordar lo bueno, prudencia lógica para no arruinar el presente y optimismo desafiante para encarar el futuro. Me pareció una frase motivadora que es necesaria hoy en día porque digamos que una de las enfermedades que se están proliferando en la actualidad es la depresión, ¿no? Tendemos a estar demasiado tristes
y eso desencadena enfermedades, ya se vuelve algo psicosomático. Lo mental, lo emocional, se traduce en dolencias físicas, ¿no? Según por ejemplo Enrique Corbera, ¿no? En el arte de desaprender, que es otro campo, otra rama del conocimiento, no de literatura. Pero es importante saberlo porque no solo debemos alimentar, digamos, la imaginación, sino también saber un poco cómo funciona nuestra mente, ¿no? Cómo funciona nuestro cuerpo también. Y bueno, Isabel Allende acaba de ganar el National Book Award en Estados Unidos, siendo peruana porque nació en Lima, se crió en Chile, pero fue a radicar a Estados Unidos como inmigrante, y bueno, el que haya logrado este reconocimiento es realmente meritorio, ¿no? Y por último, este escritor a quien admiro muchísimo, el gran José Saramago, recién vio el éxito literario a los 52 años de edad, con su novela Memorial del Convento, y posteriormente con El año de la muerte de Ricardo Reis. Había publicado a los 25 años Tierra de Pecado, pero no tuvo acogida en su momento. Y una de sus novelas que me agradaron mucho fue El hombre duplicado, Ensayo sobre la ceguera, y el Evangelio según Jesucristo, sí. Porque es muy polémico, es bastante, invita a una reflexión tan profunda, el músculo del pensamiento se necesita, y no hay cuándo terminar, ¿no? Entonces, a mí me encantan ese tipo de historias. Él nos dice: nuestra única defensa contra la muerte es el amor. Otra frase que nos da mucha esperanza, ¿no? Él, siendo ateo, nos dice eso, y me pareció súper importante. No sé si ustedes han leído alguna novela de él, Hay una frase de Saramago que dice que lo compara al Quijote del mundo occidental y cristiano con el Rosendo Macchi, el personaje central de Ciro Alegría. Y dice, José Saramago dice: si el mundo occidental tiene su Quijote, el mundo andino tiene su Rosendo Macchi. O sea, lo compara al Quijote como personaje de Cervantes con el Rosendo Macchi de Ciro Alegría y el mundo Sancho y Requeno. Ah, qué interesante. Que lo diga él, imagínate, ¿no? Sí. Él ganó el Nobel de Literatura en 1998 y pues es muy reconocido. Otra de sus obras que es muy polémica, pero que no tuve el gusto de leer, fue Caín, porque ahí su última novela, porque ahí se cuestiona, digamos, a Dios directamente. No sé si aquí, seguramente algunos de ustedes son católicos, ¿no? Sería muy chocante leer Caín o leer el Evangelio según Jesucristo, donde sí. Allí en Caín, él nos expresa que él tenía un favoritismo por ver, y eso fue lo que causó el recelo. En sí, Dios lo pinta a Dios como un culpable indirecto de la muerte de Caín. Y ahí en la misma obra, el mismo Dios asume su responsabilidad, que dice: por eso no te voy a, por eso vas a seguir viviendo, pero vas a quedar maldito, porque yo también asumo mi parte de culpa. Y allí por eso le pinta la frente, y al final de la obra se ve que el mismo Caín, o sea, va narrando, ¿no?, los sucesos que ocurrieron en el Antiguo Testamento, porque en el primero es el Evangelio según, en el Nuevo, perdón, es el Evangelio según Jesucristo. Y la obra termina cuando él mata. No lo digas, por favor. Diría que es una reflexión, ¿no?, que tú vas presenciando, como por ejemplo pues Sodoma, Gomorra, vas como sintiéndote y a la vez cuestionando desde pequeño, quizá nunca te habías preguntado. Exacto. Te invita a abrir la mente. Es mi caso. Sí, claro, es preciso lo que dices, porque ese cuestionarse y cuestionar lo que se nos presenta enfrente, eso nos despierta, nos abre la mente y bueno, nos hace finalmente mejores personas, ¿no? Algunos dicen que pensar mucho, reflexionar mucho, te conlleva la infelicidad, pero yo pienso que es al contrario, porque se entiende la realidad y te enseña a tener más compasión por los tuyos, te enseña más humanidad. Y depende pues para qué tú vas a usar lo que sabes, ¿no? Si va a ser para alardear solamente, pues
no creo que sirva mucho, pero si es para compartir, para enseñar, para reflexionar, para aportar algo, pues ahí sí creo que es válido, la cualidad o la capacidad de escribir se desarrolla en el ser humano, es indistinta, como tú lo dices, no puede manifestarse a cualquier edad, ¿no? Por ejemplo, así hemos tenido escritores, poetas prematuros, precoces, como por ejemplo Rimbaud. Pero Rimbaud a los 16, 17 años ya había escrito ya desde los 10 años. y listo, ¿no? Y de ahí quedó, ¿no? También no volvió a escribir más, ¿no? 17 años todavía Rimbaud ya había escrito sus famosos poemas. A los 19 años ya había escrito su obra. En cambio, por ejemplo, a Flaubert le costó demasiado escribir Madame Bovary, demasiado, o sea, tenía que estar perseverando, tenacidad, borrando, volviendo a hacer una cosa, otra cosa, por eso que decía pues que creo que es el Proust que dice que la literatura es 1% de inspiración y 99% de transpiración, o sea, de insistencia, de persistencia, ¿no? Entonces, por ahí va la cosa, ¿no? Sí. De hecho, vamos a hablar también, uno de los temas va a ser inspiración versus transpiración y la postura de algunos escritores que, pues, qué opinan ellos sobre este tema, ¿no? Pero por lo pronto, sé que se han hecho esa pregunta, ¿no? Si pueden vivir sin escribir. Y bueno, si desean compartirlo bien, si no, también está bien, ¿no? Bueno, si puedo vivir sin escribir, yo creo que los que de alguna manera comenzó a escribir, creo que de repente a veces no por publicar incluso, ¿no? Sino que porque te nace, porque te surge, porque te viene una idea a la cabeza. A veces hay muchas formas de apasionarse por la literatura, ¿verdad? Hay momentos, por ejemplo, que yo me apasiono leyendo. Exacto. No escribo nada. Exacto. ¿Verdad? Y hay momentos en que yo escribo y no termino ni un libro en 2 o 3 años, por ejemplo. Ajá. ¿No? Y escribo, ¿no? ¿Verdad? Hay otro que le apasiona, por ejemplo, conocerla, tener un conocimiento de las historias, otro les apasiona la vida de los autores, ¿verdad? Entonces, sí, son diferentes formas de vivir, pero creo que, bueno, es cómo se manifiesta la literatura en cada una de las personas que es totalmente distinta, ¿no? Y ya como uno lo va tomando y le va dando forma. Claro, es cierto lo que dices. También me ha pasado, ¿no? Hace poco yo acabo de salir de una etapa de reposo, donde no he escrito absolutamente nada, y recién ya, pasados unos meses, recién ya tuve ganas de escribir de nuevo. Esas etapas, periodos de sequía se les llama, son necesarios, ¿no? Pero puede ser en ese periodo de sequía en donde uno puede retomar la lectura otra vez. Claro. Aprovechas para leer. Aprovecho para seguir leyendo. Me pasa lo mismo que dijo un compañero, que a veces prefiero leer que escribir, porque yo digo siempre para poder escribir un cuento o próximamente una novela, tengo que ver esas técnicas que emplean algunos autores, tengo que ver cómo ellos forman la historia, cómo lo desarrollan, cómo continúan las historias, cómo uno pasa al flashback, cómo pasa al forward. Entonces necesito leer más para yo poder crear una historia, un relato. Claro, de hecho ambas actividades siempre van de la mano, ¿no? Y como tú dices, a veces se disfruta más la lectura, otras veces la escritura. Yo personalmente he encontrado la felicidad escribiendo y son momentos, no siempre, son momentos puntuales, ¿no? Siempre acompañado de una buena música. Para mencionar algo que dijo Borges en los últimos, prácticamente ya cuando estaba cerca de partir, él dijo de que se enorgullecía más de los libros que había leído que de los libros que había escrito. Y creo que es una interesante reflexión. O sea, es un hecho que un buen escritor va a ser un buen lector, o viceversa, de manera humana. Claro, y también se podría agregar que uno es lo que lee, no lo que come. Me gustaría escuchar tu opinión, Paula. Sí, porque eres la más joven que está acá. Bueno, habíamos planteado la pregunta si puedo vivir sin escribir. No puedes pensar. ¿Ya? Bueno, mañana vamos a ver
mañana sí, de todas maneras traigan libreta y lapicero porque vamos a hacer un pequeño ejercicio de para qué escribimos y el que desea va a salir al frente a leer. Así que por el momento lo dejamos ahí. Si quieres compartir algo más sobre el tema, eres bienvenida a hacerlo. Bueno, entonces continuamos. Entonces, cuando ya nos hemos respondido esta pregunta, siendo la respuesta sí o no, el panorama quedará despejado, sentiremos una paz infinita y también sería prudente preguntarnos cómo consolidar esa vocación literaria en el caso de que la respuesta es sí o no. Se puede decir entonces que el camino del escritor es el más difícil. No sé si algunos se habrán dado cuenta, pero de todas las profesiones, oficios, el camino del escritor es el más tortuoso, el que más obstáculos trae, el que trae menos reconocimiento incluso, a pesar de algunos esfuerzos. Tenemos, no valora en nuestro contexto sobre todo, ¿no? Pero del artista creo en general, por ejemplo, Van Gogh, ¿quién se puede imaginar que Van Gogh en vida nunca logró vender un solo? Sí vendió uno, pero uno pues es muy grande, ¿no? O sea, no es ninguno. Claro que fue por 50 centavos. Pero imagínate, ¿no? Y ahora un cuadro de él, los que lo vendieron el año pasado en la casa Sotheby, en Londres, hace unos años creo que 90 millones de dólares. Ajá. Un cuadrito de 60 por 90 de ese tamaño. ¿Sí? Después Y en el vida no puedo vender un solo cuadro, o sea, qué frustración, ¿no? Claro, pero incluso el pintor, el artista plástico acá en Trujillo, tiene oportunidad de vender sus cuadros, ¿no? Por ejemplo, está la Galería de Arte Mao, está la Galería Ang-Lee, creo es, Anglus. Pero puede intentar pues, comercializar su producción, ¿no? Pero el escritor que vende un libro, ni sus amigos le compran, ¿no? Entonces, eso es algo que yo he pasado en mi experiencia personal. A veces ni siquiera la familia te valora, sino alguien del exterior, ¿no? Y eso Javier Cercas, por ejemplo, cuando vino en una conferencia en la Feria del Libro hace un año, dijo que cuando él empezó a escribir, los únicos que lo leían era su abuelita y su hermana, nadie más, ¿no? Y a veces así uno inicia, pero no se debe perder la fe, ¿no? Entonces, y tenemos... Pero también está la idea de que tú puedes escribir porque quieres calmar de repente alguna necesidad que tienes, pero no necesariamente quieres ser profesional en la escritura, ¿no? Ya. Entonces, no todos llegan a ser profesionales. Claro. O sea, porque últimamente, sobre todo, hay mucha técnica en los profesionales. Ah, ya, disculpa un ratito. Pasa por aquí, por aquí. Ah, ya, sí, me decías. Disculpa la Como interrupción. decía, el común de la gente no escribe para ser profesional. Ajá. Son pocos los que tienen, finalmente les despierta esa habilidad, ya sea de pequeños o de adultos, pero tienen ya esa inclinación. Pero muchas veces escribe porque se siente esas ganas de escribir algo de lo que sentiste en ese Como una momento. terapia. Como una terapia, pero no piensas en llegar a San Vallejo, puede ser ese camino difícil de reconocimiento que no siempre se mira. Claro, hay, por ejemplo, Borges mencionaba a un poeta que se llamaba John Donne, en inglés, que escribía y publicaba sus libros, solamente los hacía circular entre sus familiares y sus amigos cercanos, nada más. A él no le interesaba trascender más, ¿no? Pero sin embargo hoy día es reconocido, digamos, no a una escala tan universal como otros poetas, pero sabemos de él, ¿no? Como sabemos, César Vallejo en vida fue muy poco reconocido,
prácticamente se fue a Europa a morirse de hambre, ¿no? Literalmente, porque hay una anécdota que cuenta que fue a visitarlo un amigo y lo invitó a almorzar a Vallejo, y Vallejo todo el rato que estaba en el restaurante pedía plato tras plato y no se dedicó a otra cosa más que a comer. Y pues no había comido en 3 días, ¿no? Y fue muy triste su vida. Sin embargo, hoy lo recordamos como el máximo exponente de las letras peruanas y un poeta universal, ¿no? Él en un recital aquí en la Casa de la Emancipación fue uno de los que no recibió aplausos porque nadie lo entendió, y él dijo que él iba a ser el más grande poeta de las Américas, y eso se cumplió. Pero no tuvo fama en vida, no tuvo gloria en vida, no tuvo dinero en vida. Entonces hay que reflexionar, ¿qué es realmente lo que uno está buscando? Como dice Susi, se busca simplemente una terapia, un desahogo, hacer circular nuestros escritos entre nuestros amigos, o digamos, ya pues tomarse en serio la literatura y estar pues al lado de los grandes, ¿no? Por supuesto que cada uno tendrá claros sus objetivos, o de repente no, en el camino los va descubriendo, pero lo importante es, yo creo al final, hacer lo que a uno le gusta, porque ¿qué sentido tiene la vida si vas a dedicarte a hacer algo que te desagrada, ¿no? Si estar en un trabajo que te desagrada solamente por el dinero, solamente para sobrevivir. Es cierto que muy pocos, digamos, están llamados a ser escritores, pero hay muchísima gente, se conocen, ¿no? Yo conozco los círculos literarios a nivel nacional, y son muchísimos, son cientos y cientos de poetas, de narradores, que cada día pues es como una olla de grillos, ¿no? Entre ellos compiten a ver quién sale más en el diario, a ver quién tiene más entrevistas, quién publica más libros, y de entre ese grupo son poquísimos los que realmente pues tienen la vocación genuina, ¿no? Y los que trascenderán, porque yo pienso que el tiempo es implacable y solamente le va a dar a quien se merece lo que le corresponde, y así ha sido siempre, ¿no? Entonces, dicho todo esto, cabría preguntarse si vale la pena seguir este camino, todo este sufrimiento, ¿para qué, no? La respuesta también es sencilla, porque si es que no se puede vivir sin la literatura, entonces nada te detendrá para alcanzar ese objetivo. Todo lo demás parecerá irrisorio, ¿no? Y aquí puse la foto de Jane Austen, seguramente la conocen. Bueno, ella tuvo también una vida muy, digamos, triste, porque bueno, su familia pertenecía a una clase pequeña burguesa, pero pasó penurias. Nunca se casó, quizá porque tenía muy en claro lo que quería hacer. Quería ser escritora y sabía que si se casaba, pues de repente no le iba a ser permitido hacer eso porque vivió en el siglo XVIII. Una época en que las mujeres solamente podían casarse y tener hijos, nada más. Eso ha cambiado evidentemente. Jane Austen es autora de muchas novelas que han sido llevadas al cine. La más conocida es Orgullo y Prejuicio, y considerada una de las mejores también. Es una maestra de la narración de lo cotidiano, de las conversaciones de lo cotidiano. Y también escribió Sentido y Sensibilidad, Emma, Mansfield Park. Seguramente han visto ustedes una película basada en una de sus obras, o en su vida también, Becoming Jane, se llama una película, Convirtiéndose en Jane, que está basada en su vida. Se popularizó más por las películas, creo yo, pero ya han pasado 200 años, ¿no? Y la seguimos recordando y sigue vigente. Entonces, por eso la puse aquí, porque ella pasó por muchos obstáculos, más que sus colegas varones, pero logró cumplir su cometido.
Un pequeño comentario, es la época también en la que vive Jane Austen, la época de la Inglaterra victoriana, ¿no? O sea, una sociedad aparentemente puritana, moralista, ¿no? Que llevaba ese puritanismo al extremo, ¿no? A tal punto que Oscar Wilde fue juzgado como sodomita, ¿no? Y lo meten a la cárcel, ¿no? Oscar Wilde, ¿quién más? Alguien más, no recuerdo en este momento, pero en el momento también, o sea, una sociedad demasiado pegada a los convencionalismos, conservadora, ¿no? Una moral, pero era una moral hipócrita, por supuesto, ¿no? Es una moral hipócrita. Ahí también por estar también la figura esta del personaje del sueño del Celta, Sir Roger Casement, también juzgado por esa misma sociedad, ¿no? No solamente por el hecho de haber traicionado al imperio británico, sino sobre todo por su condición de homosexual, ¿no? Es el momento, ¿no? La sociedad que es... Claro, juzga, ¿no? Es el contexto en que nos ha tocado vivir, Sí. tenemos que lidiar con eso y creo evitar las excusas, ¿no? Evitar sobre todo las excusas. Y hemos llegado a esta parte que es una de mis favoritas, el gran escritor William Faulkner. Seguramente algunos veo que sí lo han leído. Actualmente estoy leyendo una novela de él que se llama El ruido y la furia, que es considerada por algunos críticos su mejor novela, otros consideran que Luz de Agosto es su mejor novela. Sí, también leí, sí, me gustó mucho, Santuario. pero más me está gustando El ruido y la furia. Santuario también está. Santuario. Santuario.